un francés, un español y un chino en un avión. Y va y dice el piloto, tenemos que aligerar peso. Tiran el equipaje. Dice, aquí hay que aligerar más peso. Y dice el francés, por Francia y por su tortilla yo me tiro de rodillas. El inglés, por Inglaterra y por su cerveza yo me tiro de cabeza. ¡Hay agua en la piscina! Y va el español y dice, hay que aligerar uno más y ya el avión sigue volando. Y dice el español, yo me tiro. Por España y por su vino, al carajo chino.